Урыстәылатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭақәа рҟны аҵара рҵоит имаҷымкәа Аԥснытәи аҿар. Урҭ дыруаӡәкуп Санкт-Петербургтәи арра медицинатә академиа акурсант Инал Арџьениа. Арра медицинатә академиаҿы аҵара сҵоит, афбатәи акурс аҿы стәоуп. Атәылахьчара министрра аҿынтәи аҵара ҳҵоит, абра иҟоу акурсантцәа. Аԥыхьаҟа Аԥсныҟа ҳгьежьып ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аҵара ҳшалгалак еиԥш, нас аҵара иацҵаны ҳаԥсадгьыл иахәара азы аус ҳурц ҳгәы иҭоуп. Аԥснынтәи шәрацәаҩума? 30-ҩык ҳаҟоуп. Академиа уаналгалак уҵара иацуҵарц угәы иҭоума? Академиа ҳаԥыхьаҟа салгоит, нас аинтернатура ҳшахыслак еиԥш, сахьҭоу аҵараиурҭаҿы аҵара иацысҵап ҳәа сгәы иҭоуп. Ари академиаҟны убасгьы аҵара лҵоит Лана Быҭәԥҳа. Сара сҭоуп арратә медицинатә академиа, ақалақь Питер, Санкт-Петербург. Сара ара Аԥснынтәи сҭалеит, аԥышәарақәа ара иаҳҭиуан. Насгьы сара стәоуп актәи акурс. Ҳара Аԥснынтәи 10-ҩык ҳҭалеит, хәҩык аӡӷабцәеи ԥшьҩык аҷкәынцәеи. Сынтәа аҩныҟа иааз акурсантцәа зегьы аԥсшьарҭа аҩны аиҭараҿы ҩымчыбжьа инхон, ачымазара ҿкы рцәа иалоу-иаламу ашьақәыргыларазы. Иҟоуп дара рахьтә Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭаҿы ишьҭарҵазгьы. Урҭ реиҳараҩык хәышәтәны аҩныҟа иоурыжьхьеит. Аха асасааирҭаҿы инхоз акурсантцәа џьоук рхымҩаԥгашьа, ар рымаҭәа зшәу ихымҩаԥгашьа иузадкыломызт. Убри атәы аартны акурсантцәеи дара рҭаацәеи иреиҳәеит атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Надар Аҩӡба. Товарищи курсанты, вы самую большую ошибку совершили. Вы создали общественное мнение в отношении Министерства обороны негативное. Совместно с родителями. Уважаемые родители, наши дети с вами, я не делю детей. Это наши дети, это дети нашего будущего. Они оставили за собой в гостинице бардак, разломанную мебель, полную антисанитарию, продукты питания, которые вы привозили в больших баулах, вечером или утром выносились КамАЗами. Всё выкидывалось. Есть у нас добросовестные дети, до которых были доведены все требования воинских уставов, и они их выполнили добросовестно. Первичное воинское звание офицера, лейтенанта вы получаете приказом министра обороны на основании аттестационной комиссии, решения аттестационной комиссии. Вот на комиссии индивидуально каждому покажу его достижения в сложный период месячный. Товарищи курсанты, обеспечение процесса карантина осуществляли офицеры, курсанты и солдаты Министерства обороны, которые вам приносили кушать, которые за вами выносили мусор. Нескончаемые груды мусора. Санузлы разбитые, мебель поломана, окурки затушенные на столах, всё валяется на паласах, карнизы сорванные. Вы государственный объект привели в состояние, непригодное для прямого назначения его. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иазгәеиҭеит, Урыстәыла аҵара зҵо акурсантцәа ҳаԥсадгьыл иагәадураны иҟазарц шрыхәҭоу, рхымҩаԥгашьеи аҵараҿы иаадырԥшуа ақәҿиарақәеи рыла. Шәара аформа анышәшәышәҵа нахыс шәхаҵазароуп, ишәымазароуп агәаӷьра, агәаҵәа, ааӡара. Избан акәзар, шәара ишәааӡароуп еиҭа ишәышьҭанеиуа аҿар. Анаҩс акурсантцәа рнапаҿы ирыҭан ачымазара ҿкы рцәа ишалам зырҵабыргуа аршаҳаҭгақәа, ҳаԥхьаҟа дара ҩаԥхьа рымҩа хоуп Урыстәылаҟа рҵара ацҵаразы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.